Eh. Mon boy kitoko. Hein? Oui, kitoko ten isengo. Il bon nyoso di bana. Eza modèle te. Hein? Eza modèle. Ndenge na. Biso boyote na mboka boyote. Bona yo kuzino la ndenge na oyo. Biso foko bumba nzutu nyoso foko bumba. Ah, eza ki bino boyaka malembe. Tango o la uka kuti yo komona te awo. Boyote isengo. Te eza kitoko. Eza kitoko. Uyo pia bosukola na sabuni kuna usukola na sabuni te. Biso kuna sabuni nyonso kaka sabuni. Zero. Ya zero mafuta moko na sukola ona savon, hein. Nero ndo nusu mike. La sina la chambre na haute, hein. Na kwa vola la kusukoni. Ndio mafuta ezawa upakoni. Na choma mafuta awa ezalo upakola na robi. Nzela ka momo. Na ndo pesa loko ebele kesi to mama na biso bien. Na blo na bi batinde la na photo kuna pesa mindela sana. Na mama mo kateka na chateau rouge kuna bébé olenga. Moi ça tonton Claude. Yem batinde la na blo na nganyo so mona so matinde mo na yake azolinga ayelinga. Mindele ba mo kuba yala kutika. Te mindele te. Wana zaka mtu mwingi bébé olenga. Za mtu mwingi. Qui est c'est? Moi c'est quoi on dit na makesho no cheki ya moti. Mama zali kusala na mnyoso wana mama. Toto na musu ndasali no swana. Tata musu. Yesu ka yiki sasa muni kama kwa ayekusala exercise na nzutu. Mungu makesho modelo na mbona unakisha sasa penza. Basi exercise niyo sasa la ngona nzutu na ngai. En tout cas. Siko ndo yebo yo to vana biso ubyo koteka ubyo ye ko continuer classe bien. Te isengo na koteka te. Nana ya kuna dibala. Ya solo wana. Basi babala ndio bali babala ndo dibala yo sama ndawa. Dibala isi salama ki. Qui est c'est moi na bébé bon ouais ça t'a pas tout dé. Bino boyiba kite. Boyiba ndenge nini? Boyiba kiyo. Dibala sa kikitoko Ya solo. Tongosa. Wangu kazi kange beni na songa. Bangwa kazi dibenga moyo na kimpese ba moyo so bazala ki. Fede za ki. Fede ibu nene kiesi. On va pas tout dire là bon on a tindi robila mais tout dire ndako ya kitoko yo ola tani na dibala. Na lata ki kaka bilamba ya kitoko. Iuta kiawa ko? Iuta kiawa. Ngambo isa la kidibala me iuta kiawa. Ya solo. Iuta kiawa. Ya ikutana mvolo pa. Ya fololo. Ngane betelo mo gote? Polo ga. C'est mo la yebi. Mo la yebaki. Nani? Mo la. Mwana guta. Mbo benge mwana guta. Ngana benga te mwana guta. Ayebaki membo wa ye mutatindaki. Ya solo. Mbongo ikutakiawa. Ma ebisinga loko te mbona ebite ponga pe na belaki ya. Na belaki ya msusu yango na ebisinga te na ebite. Na edi bala na yepona kubuta Na edi bala. Dibala ezaka pona kubota. So bale wona kisa kubota kaka. Bo mbanga sanga nini? Atangisaka, atekaka, asaka. Mobali na ngai kumune mulai. Asala banda kumibadi. Nini? Asala kawate. Mulai wa. Oyo kaya mwana guta za kuluba. Damu yo za kubali mwana guta te. Mama na ngai. Na edi bala babadi ngana mbongo. Mulai ka kwa ngai simu ko. Mulai wanga. Polo game nyo si sala makiawa, yuta kiawa. Yo ozamona mwana ya tata mwasi bomengote. Yizali boyo. Mais on a pas les besoins de l'équipe. Te sika wezali susu kindeko te komi dibala. Dibala wala kindokyo. Yisel. Oye nana yeto zali bando ye. Yungu mura yisel ngaku mura la kie. Yuba bemi na dingala ngana kiko. Kati tudinga na ke tuzabando ye. Za kusilika. Televizo za kuyemba. Nzimba mwabiso na mboka tubina kangu boyote. Na hiyo kama tejala la nyo. Libanzenza kili ya Libanzenza kili. Kasi biso banzonze na mboka basala ko kili na maza. Jubu bino awa na television. Pende ko luba luzu da lususu ko balingi bakange. Television balingi bakanga zina na natana. Kiete, boniko? Obo wa television, bakala obo de lwana. Kasi bango bazali kuya kola kupina bango bazali kuka.
kanga. Mwana kuta oya kusumbila mwana mbano kuchamu na dikolo. Izala kukanga mate. Ibanda kubeza. Sutangu nyo suta kubeza za kubeza. Utakusaidia na mofiere kona hivi te kasi na kuiba kaka. Sikabukangi television. Mana kalipo saka na yeye kula bila bukangi. Dibale. Bakita muta kunyema nyeme. Mana kuta sana mbongo ko. Ngesengo oye binalingiyo ikande bipale okupomisa ndoto ya mami waka lokete zanga mokuwa memangana kaikai foto bina wege sheri nange sengo oye binalingiyo ikande bipale memisanga ndoto ya mami waka lokete zanga mokuwa memangana kaikai foto bina wege Maintenant, j'ai les jumelles. Oh, je vais manger maintenant, je vais manger. À manger vite. Je vais manger tout de suite. Aïe. Chéri nange sengo. Oye binalingiyo. Ikande bipale. Okomomisa ndoto yo. Ndoto ya mami waka. Lokete zanga mokuwa. Memangana kaikai. Foto bina wege. Sengo. Oye binalingiyo. Ikande bipale. Okomomisa ndoto yo. Ndoto ya mami waka. Lokete zanga mokuwa. Memangana kaikai. Foto bina wege. Donc ça. Yo esengote. Mwana kuta bila kusala kaboyo. Na kitasa lesi pezalite. Mwana kuta na nami biloko. Mwana azakukuaka. Bisa boyo te makambo kukuma na mboka. Boni bule koma na hii. Ndio biloko sana lesi pezalite. Lesi ndio kisa lesi ndio. Eko kuma na mboka. Wakati yange benya kuka. Masala kaboyo te ise. Tengo masala kaboyo te. Ata kuti bilo kwa ngoje ulambi yangu malamu. Iku kitandengeneza kunyumba. Ise ngoboyo te kaboyo. Kono kujiti. Ise ngoboyo te kika mubadi. Okunya kupomina mubadi. Okunya kupomina mubadi. Yuko saka ngeke. Yuko kupomina mubadi. Yuko saka ngeke. Yuko saka ngeke. Oh.